Koe mausi au mai ki malae whiawhini. Ai koe me hoko wha. E nima. E whiawhini Nusilani. Ai koe MANUKAU a Memorial Cemetery. Ki Malae Wapuna Airport, New Zealand ia, Auckland. Uku mai kia pekia i he malae koe ni. Pepe me takau tonga hen. Nau si takot pehe ni o. Mai takutaha koe ni a Paula ke nau. Kau ngā api, malo apito, whātua mutol. Koe kau whine eki en. Koe whamiri, koe ia. Nau whalangilangi e aho, malo apito. Kau tuli pe nege afua. Kena ki uala he bongbongin mane po ta fea okalan. Ai uhalan ai lok. Ka koe nuku afua lelei mai FAKAHEKEHEKA e. Tauket ko toko koe mo Paula. Malo si kau e. Iki. Road pe. Ke hiki holo ke mau e. Ai tangata i whai whekau. Tira kōtet mai. Sai e tuwe. Amen. Thank you, Jesus Cristo.
toka i le konua loto i le aho i tolu. Le hanga e whakatokta koe a ngahi konua loto ko toa pē. O ki ngā tau koe, o ngā tui ki a te koe. Te neo hoke o tā koto he kere ho nau sino. O nau whalala, te nau toi tūhake o hangi e pē ko toi tūhake. Tuku mai eiki ki tō mai tō tā koe. Paula. Tene toka ki a maari e konua lotoni. O au ki aho koe, e ki toi haere mai ai a koe. A koe koe toi tu umo i mo ui. E toi whakatuhake ia, e koloria o Apion. Katawanga e se su, kere mata, ai malama, o e pokonga, e kore anga koe, o ke Apioa, i koe o tua, o ta angata, te ta angata. With the holy water, again we bless Paula with the holy water that was used when he was a young lad for baptism, receiving him into the church, receiving him as a special son of God. And that's what we are. At baptism, we are made sons and daughters of God. We go here and remind that we also bless his resting place. May you lie here in peace, Paula, until the day when the Lord comes to call us to himself. We pray and ask God's blessing upon our friend Paula and also his neighbors here around here. We pray for them also as we pray the Lord's Prayer. Can we sing that? Kiva tamayavan. Paula Tolungamaka, Pelehiki atume mama koni ki ateia. Te tau tokore wano sino ke kere pe koe nai ngauhi agia. Ko Kristo pe atoko tahana i kuafua tuha ke meihe mate. Te au tau no i pau, tene toi ko tuha ke o tau sino ala mate. Ke tau whakatatau pe ki ateia i hono koloria. O ia tau whoa ki atu ki asio tau toka tahani hea honi ki ate koe eiki. Tau wangi ki te kāria, e ho merino. Tau ke potuha ke ono sino, e aho whakamui. O whaia te mau kore hu whangai pia Jesu Christo, ko mau eike. Tani mai gai, e kia tani mo mai koreni.
Tau kore kia tau eiko se Jesu Kristo, pe uia ko sio tau toko tahan, e nane ke he, o au pe ko toi tu ulu mo mo ui. O ia ko tui kia te au e mo ui ia, neo mo pe ko matu. Ia ko ia ko toa pe mo ui mo tui kia te au, e kai au pito kene te lawe i mo mate o tai ngata. E ki e nare whakana noa i e mate o kau mea ko la salo si. Whakatia maare ange mua ki mau tolu, ai maa whamiri, o mau roto mamahi, o mau koreni i he tui. Eiki whakatu mua, o tamai oiki koe ni, whakatu hake ia, ke whataha moe awhiona, i aho whakamui, ke hoko ia koe taha kau whakate ao ki ho awhio. Eiki e tai mai koe mau kore, nā ke whakapapau i a pātaisi ke tangata kai haana e whakato mala. Wangi mua, i o tamai o eiki koe nai fie fia hoe wani. Eiki e tai mai koe mau kore. Kua fufuru, a toko tahani he pātaiso. Ia tākai akai lolo e whakahao fi. Wangi mua kia te ia ke le peo hi te mo kau sangato. Eiki e tai mai mua mau kore. Eiki e tai mai mua mau kore. Nā ke mea kai agi, nā ni mea kai agi hosi no mo tata a. Wangi mua kia te ia kia Paula, toko anga i he tau mawha ko ia hapure anga whakahewani. Eiki e tai mai mua mau kore. Eiki whakawhia maari ange mua ki mau tolu. Tau te hito ke whamiri, he loto mamahi ko ia, he pekia, ki tamai koe. Tau ange ke hoko e mau tui, o mau vai whakatonga. Moe mo ui tae ngata, o whia maari anga o mau amanaki. Eiki e tai mai mua mau kore. Kore peki tau te whae. Mo hiwa mai mua, e mau tamai he pasi koe mo ui lo, e tau kau ngā siasi koe ku. Ko mo e mau tamai mau i longo fuang e. Ea tangata hua hiwa e ni. E sue se lia nāku. Koe mau tamai le wani ke tāpua.
Men. Hyvä. English hymn that you can sing for us? Mari mo puita. Puita Mari. hiva. Mo puita. Para himi pe. Vai na hiva pe. Io hiva va pita iki o tua ko. Saia. Kata ko more pe. No. Mani. Katawange mo lang mahali mao ni. Kaya takagya ipeki mao tol. Kaya mo uy mga union. Mo uy fay ton. Uya. Ko nga humau nga yaho. Kaya kahile ba mau tau ki o afio. Le feo hi anga ho siasi mo kakai. Aga tu malohi mo amanat kanong. Halo. Kaya mo o pabo ni ke kainga. Uya.
Awang rewa ki mau sia, aki sia ta ngata o hopui anga I he vanina. Hello. Kaya te mau koreni, o whangai pia Jesu Christo, o mau eiki. Mea. Ano ka tayo tukuya, ano ka tayo Tufa. Ya nak uang. Tôi tahu rồi. Para ni mata hai para o bukan ni bo. Ribo. My dear friends, now that Paula is resting in his rest place, I think this is our true home. Our life. Paula, I think he turned 68 or something, only 68. Now
now his life comes to an end here on earth, and now he goes here. He will live here for years and years and years. That's a good reminder to us. And while we live, we should prepare our life so that when we go and rest here, that also we will rise here and go to the right place. And rise here and go to Jesus and not go to Satan. Malo. And hopefully that is a reminder to us. And last night I mentioned also that when we go Mami to Paula, our eternal tulua. place and eternal home, Moi hop. it is Moi tau. forever. So hopefully, because that's God's wish for us all, His wish is that we come to Him, be with Him forever. So in our daily life, remember that we only have a short span of time. Make use of that, please. When God comes to you and comes to me, that we go to the right place to be with God. So reminder. Remember that we are dust. And to dust we shall return. Paula, Tolungamaka. Kena ina se misteri ko ia. Hange pe o kune mua atu ke Jesu, malolo ana he tui. Tawange kene mau ia te ia fia. O monu ia o le toi tuhu. O pangatu mau koren eiki. Jesu Kristo ko mau eiki. Amen. Paula, que no hay que a mí ni como está igual no que se pongan ni out. Pero a mí que como va a poder por el pe que yo más a tu vida para llegar a una cosa. Para la va a tomar un guardia. Voy a ver ahí. Como todo ya va a tomar. Kaya may kaili, kaya tintan. Kaya tumagpoli ko tope, ako niyo hupang ati. Ako kasi sa Kristo. Tawang dia fio ya tigi mo tolu ai eike. Yo kene Tawang ni kasi pumay ko tigi mo tolu tapwa ga tua mafi. Moe tamai, moe alo, moe lamari e maonioni. I think I have a group here to say, since today is Mary's Day, ask this group here, can you say your prayer please? Thank you, Father. Paul is one of the members of the Legion of Mary, and he's one of the praying members. They always love saying the rosary. We always take Our Lady's statue to his house. He's one of the faithful, and this is the last prayer of the Legion of Mary to help him, his soul into heaven. Poor is she that cometh forth as a holy rising, fair as the moon, bright as the sun, terrible as the hour we sit in the battle ring. My soul glorifies the Lord, my spirit rejoices in God, my Savior. He looks on his servant in loneliness, says, for ages will call me blessed. Your mighty works marvelous for me, holy is his name. His mercies from age to age on those who fear him. He puts forth his arm and strength and scattered the proud-hearted. He casts the mighty from their thrones and raises the lowly. He
fills his stomach with good things, and no return empty. He protects Israel, his servant, remembering his mercy. The mercy promised to our father, to Abraham, and his sons forever. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. For is she that cometh forth as the morning rises, fair as the moon, bright as the sun, terrible as an army set in the battle array. O Mary, conceived without sin, pray for us who are before you. Let us pray. O Lord Jesus Christ, our mediator with the Father, who has been pleased to appoint the most blessed Virgin, thy mother, to be our mother also, and our mediatrix with thee. Mercifully grant that whosoever comes to thee seeking thy favors may rejoice to receive all of them through her. Amen. We fly to thy patronage, O Holy Mother of God. Despise not our prayers and our necessities, but ever deliver us from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Mary, Immaculate Mediatrix of all praises, pray for us. Saint Michael, Saint Gabriel, Saint Raphael, pray for us. Holy Heavenly Powers, Spirits, Legion of Angels, pray for us. Saint John the Baptist, pray for us. Saint Peter and Paul, pray for us. Our fair Lord on us, who serve beneath the standard of Mary, that fullness of faith in thee and trust in her, to which is given to conquer the world. Grant us a lively faith and unmitigated charity, which will enable us to perform all our actions from the most obscure love of you, and ever to see thee and serve thee in our neighbor. A faith firm and rootful as the rock, through which we shall reach tranquil and steadfast, amid the crosses, toils, and disappointment of life. A courageous faith which will inspire us to undertake and carry out without hesitation great things for thy glory and for salvation of souls. A faith which will be our legions below fire, to lead us forth united to the kingdom everywhere the fire of divine love, to enlighten those who are in darkness and in the shadow of death, to inflame those who are lukewarm, to bring back life to those who are dead in sin, and which will guide our own feet in the way of peace, so that the battle of life over, our Legion may reassemble without the loss of anyone, in the kingdom of thy love and glory. Amen. May the souls of our departed legionaries and the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. Amen. As a final one, we say one Hail Mary, the prayer of the Church. Ask Mary's prayer to her son, not only to our friend here, but all those who lie in this graveyard. So, since it is her birthday, we say the prayer that the angel greeted her with. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Eternal rest, O Lord, grant to him. Let the perpetual light shine upon him. May he rest in peace. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Olha para lá. Vai. Mare. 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 Tadi tanah nama. Kalu ya.
Ai mare. Lea na uhakau. Tao phiền cái đây à? Đây còn nếu một người ta hiding here. Yeah. Nearly there. Đấy. Kia là người uống em này quyền mà. Mà. Không sợ sẽ kêu thêm. Cái to cái mũi luôn, cái mũi luôn này, nó là cái to là. Sorry, sir. Thank you. Yo. What? Makai koe. Pamal malu no lang mari. Tapu pe koe. Kere 18. Wai kuna ah koe ni. Wo ko e me afai ki e asmau ke api ko tu pau e fai fa pe tai mo ba ka bu he patere fade mai si api
Pege fahu. Ki he. Tulua. Mo FOLAU. Masi whanau. He witou. Masi whanau baia. Patere. Tony. Tatau me hae pipia. Ko mea ongo sia mai. Ka me koloa whalai o aha koe. Koe waina e tamaki pia mahi. Ka kai ko meri e. Pia ko se tāwhi aki. Tāwhi aki ai kres. Koe nonga. Whakai o tua he te pito mauroto. Kai lawa ke te au riki. Ke koe tā au e au tua mahuma. Maha mau tōwha toki a muhi a laki. Mau hupanga he tātā nai riki. Ka mau whamtai mu mau whamaro. Alo e honi. Ka kumau ngoi. O whalahi atu. Ko nonga e wito koe whanau. Whakatahina we whakatu whapi. Kaunga. Tō o whatongia e aha koeni. Tō o whamiri mo e kai ngā whakatu ake. Whamaro atu. Here mai malanga kau tatau atu. Koe. Rawa peni koe tau lama ia. Mo ua alota haki hake hipo ki hifo. Wailoto ki wailoto. Tuau ki oha. Malo. Katea upatongia ki wala me whamiri. Ko ngaro taulani ia koe. Taulani ki ngaro taulani. Taulani ai kupa koe. Ke wharea mai koe. Are tanui o kua. Iyo, koe papanaka e. Iyo. Hei. Si. Aku butuh atau tonu en. Malo. Oh, sabuela. Bagi hatur bagi kau ni. Iyo. Iyo. Koe ko hopare sioka koe. Koe ia, malo. Ka koe, se kau nia koe tau. E family pe. Ka koe ni ko lava no whatongia. Ospe tanu ko foki. Muela. Kau sai tau toksio ai. Malo apito. Hei, bahasa. Saya buka kau apa ya? Dah raya mai lau.
Oh, Paula. Mate pehe malu ke matau. Siak, oe tu no ai ai. Kai ke pehe mo ata he sabo. Ki pasa ki kau tamatonga ha ko te lawa ho lo ke fitu na ko. Ai fo pa no tatama ke fo le sabo. Tani ni pa fa. Ono ko sulai na ma tama me ni. Ko mi se pa ji ko ya so ya. Bueno, ko tama na pa no wala. Mare. Lolo, tanto mo ko. Ko to lo su. Au kita. Ako kita kayo mag-iinyo kung sifasyo pe aso ka kuha ka katama ko ba eh. So ba dito ka ba? Iya. Oh, kai lang mo. Wala ba ay may ano ka mga awi. Wala tang awi. Iya. Saya ulang pe ngau le ba tere. Aku apa? Di bos-bos mai pe ka bola. Ako may tika mi falingau ya, dai ni no. Wah. Oi. Oi, tato i bene ba. So lihat pe. Ikaw iya. Kau mata. Mana? Malo ka data. Hindi ka pa nagagimia kung limang kisip yan. Eh. Wil bakar. Quando eu fui mais no pego voo, tem que ler o pego. Pessoal, o que tá fazendo? Ai, a tua vai me apagou, me lê. Iya, malo.
Si tu lua tu mano tamale mami ang Paula pekia Motor lah hitam. Motor lah cerita maiki. Ya. Kalau kata Yeah. Thank you. For now. Yeah, but Till next time. thank you. The sun has come up. Te hao mau pe kita na fa tai mo i pe. Ya pe ki ni putu ya. Check. I'm normally the one.
Iyo. Aku nggak mau dengan FOLAU makan. Oh iya, malu kan aku. Nih. Iyo, malu semua. Nah, bawa gue, bawa kau. Meos. Angin. Siap, berpisah, cuma apa su? Kasih dia air apa mui mana? Boleh mau unga? Saya bisi. Lo kemari sih. Ini harga mo. Harga pada iya. pada sini. Paula lagi om bikin. Kak. Entendeu? Mas vai ser. Lalu saya. Vamos botar para lá. Vamos pagar lá seu. Không ngại. Saya Johnny. Saya. Kau pergi pergi ni mau anu.
ai kai mo le lei mai mo ne ai pe ha ai mai Do you think this is rock? Malo nga we. Does it need a ton of rock? Siaki. Ei, elä ei voi. Kiitos. Malo maka. Ei pidetty holloja. Kareja. Karikusi vai vai. Ouau, soltou o pato aí, mano. Siaki. Toki asi peta last minute. Ole rei kai dingi oni ulu. Ai, boa. Tulo tuwe. Rangel, sorry. Tulo tuwe. Ah. Regulado, ¿eh? Es un fiti también. Saya wis Bapak Sino. Kotolang kia. Itu orang tahu kena tu. Ayah tu konsep cara wahai frapare iko ya. Cara mak tang mo kalau lagi almama aku mah itu toko. Kau tahu buku. Iya. Malah itu. Loni, any more flowers in there? There. Oh, here. Oi.
Pulu mea pulu mea koia. Teu ia a Paula. So I bet everyone had their phone. Saya ko soi foto le link ha. Sia. Hau hin. Hau ke ni wa lu ko e sai ko di ba o ba di na ka. Ja na kia la he pa he sa bo lo e sai e di ba. Halo Lea. Kuya malo pito ko lava. Ai pekia ke no foanga. Paula. Ko lele no aho. Saya ngambil dari sana, family una pinggir malu beja. Kau lava ibe. Kia HONO, kau tu hoko kate nau tolo e ngai patongia ngai aho kona. Pakoia pe ala vito to fa ko mo to. O nea. Paula. Here's my princess. No, you can just
Okay, thank you. Malo pito lumea. Can you say it louder? Can you say it louder? Ah, yeah. Sorry, people.